madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe, ngwi pyaw kabu gara ai Christmas shata rai u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni December shata 18 ya, laban hpang 3 ya shani re, Jinghpaw shata, Kala ta rum 3 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, hkai ka rem ka lamang hte buga ndau lamang, de a hpang, buga shiga hte hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 1, kaji 18 kaw na 25 hta na rai nga ai. Shi a madu wa Yawsep chyawm gaw, dingman nga ai rai nna, shi hpe n shagrawn kau mayu ai majaw, shi e lagyin dat kau na maw nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jahtum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu shadum ya nga ai gaw, shinggyim masha a lam hpe sagawn yu yang, masha wa e shakawn na hpe chyu sha ra nga ga ai. Kaga wa e tsun shatan ai lam hpe n kam hkam ma ai. Tinang a ra rawng gawng kya ai lam hpe madi madun wa yang, n lu hkap la pawt sindawng chye ai. Dai ni na jahtum mungga hta dinghpring ai wa San Yawsep gaw, mahkum gawng li ai nu Maria hpe shi lit la ra ai hpe chye shaloi, kadai hpe mung mara shagun ai lam n nga ai. Zim sha nga nna, Maria hte tsan ai shara de hprawng mat na matu, shi myit dawdan ai. Rai tim, hpang jahtum e gaw, myit shagrit shanyam ai, madat mara ai hte nu Maria hpe shi lit la yu gawn lajang ai. Madu Yesu hte San Yawsep a lai ladat gaw, masha kaja ni a arawn alai nan rai nga ai. Anhte ni mung ndai zawn mabyin ni hkrum wa yang, n chye hkap la yang, n kaja ai hpe mai kaja ai hku n lu dang di yang gaw, kaja ai, byin ai masha n rai shi nga ga ai. Shing rai, dinghpring dingman ai masha byin na matu gaw, lam shagu hta kaja ai ningmu hte nga pra nga sa lu hkra, shakut sa nga ga law. Ya matut nna, hkai ka rem ka lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na hkai ka rem ka lamang hta gaw, mungkan a kahtet shadang tsaw jat wa nna, du hkra ladaw ni galai shai wa ai majaw, sak hkrung baw hpan ni amyu mat mat magang wa nga sai lam hpe, anhte yawng jawm makawp maga, kawn matsing ra na lam, sak sagawn hkaja lam galaw da ai, hpaji ninghkring ni, hpaji jaw tsun shadum da ai hpe, shiga madat nu wa hpunau ni mung, jawm sumru yu ga ngu, saw shaga mayu ai. Mungkan ntsa sak hkrung nga pra taw ai asak rawng ai, sak hkrung baw hpan amyu yawng, wan 10 jan daram nga ai hta na, wan 4 jan daram hpe sha, anhte shinggyim masha ni chye lu nga ga ai. Hpun kawa hte sak hkrung baw hpan amyu hkum law htam wa na matu, makau grup yin hte seng ai, shingra namkawn hpaji ninghkring ni, shakut shaja nga ma ai rai tim, dai ni na aten, asak hkrung baw hpan ni gaw, grau law jat ai lam n nga ai sha, yawm mat wa nga ai. Anhte a buga ginra hkan sha pyi, moi mu yu ai dusat amyu paw hpan ni, dai ni mat mat yawm mat wa nga sai re. Dai zawn, mungkan ntsa machyu shingbyi sak hkrung nga pra nga ai, asak rawng ai sak hkrung paw hpan hkum sumhpa hpe, jahten shaza, amyu mat mat shangun ai gaw, anhte shinggyim masha ni nan rai nga ga ai hpe hkap la ra ai. Asak hkrung paw hpan ni amyu htum magang wa ai lam gaw, mungkan shinggyim masha ni law jat wa ai hte rau, shinggyim masha ni a nammak lawhpa myit, marin myit, tingkyeng myit jasat lam ni a majaw, hpun kawa, nam maling ni, kran shakrin, jahten shaza ma wa ai, nam nga, dusat dumyeng hpan ni hpe jahkrit shama, gapsat sharu kau ma wa ai hte, hka madim ni galaw ai a majaw, sak hkrung paw hpan ni si htum ra ai, latung sat si, chemical dadu rai ni sung lang ai, maza mala ni, gumlu gumlang rai, majoi kabai sharu ai lam ni galaw ai a majaw rai nga ai. Dai a majaw, ntsa malen u paw hpan ni, hpun kawa amyu hpan ni, latung shingtai paw hpan ni, nga paw hpan ni hte dusat paw hpan hkum sumhpa amyu mat mat wa nga sai. Lai wa sai shaning, 150 ning ten laman hta, mungkan ntsa e nga ai nam maling mala yawng a ka-ang hkup daram gaw, shinggyim masha ni e jahten shaza kau ai majaw, htum mat ma sai rai nga ai. Ya du taw nga ai prat hta, sak hkrung paw hpan amyu hkum ni hten za hkra machyi hkrum ai gaw, moi lai wa sai shaning aten na hta, grau lawan ai hku hten za hkra machyi hkrum taw nga ai re. Sak hkrung paw hpan ni amyu hkum sumhpa nga pra sak hkrung taw ai gaw, shingra makau grup yin yawng a matu, grai nan ahkyak ai hta lawm nga ai re majaw, anhte nang ngai yawng, jawm makawp maga, kawn kyem sa wa na, lit nga ga ai re. Mungkan wunpawng hpung ni hku nna, mungkan ga kahtet shadang tsaw jat wa ai hpe, grau ahkyak shatai, ahkyak la, yu maram mat wa ai shaloi, mungkan mungdan shagu na ahkum ara myit hkrum nsen shapraw wa ai ahkyak lam madung ni gaw, mungkan kahtet shadang a mabyin masa lam gaw, lani hte lani grau grau sawng jat wa nga ai rai nna, aten dep ninghkap shingdang kau lu ai lam n nga ai rai yang, mungkan ntsa hta laja lana re ai nbung laru kaba ni law wa na, lamu ga ashun n-gun ja ai nnang nawn ni law wa na, lamu marang taw wa nna, lamu ga hkun hkraw ai lam ni byin wa na, hkyen bum ni byawng hkrat wa nna, lamu ga nyem ai panglai hkinggau makau grup yin buga ginra ni hta hka lim hka kaba ai lam ni grau byin law wa na, hkai lu hkai sha shara yawm mat na, san seng ai hka lu lang ai lam ni taw wa na, sharaw wan hkru ai lam ni byin wa na, ndai zawn re shingra hpyen amyu myu grau grau nna hkrum katut hkam sha ra wa na hpe tsun shapraw pru wa nga ma ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, kaja wa nan mung ndai mabyin masa lam ni, n myit mada da ai shingra hpyen ni gaw, mungkan mungdan ni law law hta, dai ni anhte hkrum katut hkam sha ra taw nga saga ai re. Laja lana re ai nnang nawn hpyen, sharaw wan hkru ai, lamu marang taw nna, lamu ga hkun hkraw, hka jam jau ai, hkai lu hkai sha yak wa ai, nkau shara ni hta, hka lim hka kaba ai hpyen, lamu ga sharut gyi ai, ndai zawn re shawoi n byin yu ai, shingra hpyen amyu myu hpe hkrum katut hkam sha ra wa ai gaw, shingra makau grup yin ni hten za wa ai, makau grup yin hpe akyu jaw ya taw ai, sak hkrung baw hpan ni amyu htum mat ma wa ai a majaw, madung byin pru wa ai, tsin-yam lam ni rai nga ai. Dai hpe ninghkap shingdang lu na, makawp maga kawn matsing sa wa na gaw, mungkan ntsa sak hkrung nga pra taw ai, anhte shinggyim masha ni a lit rai nga mali ai. Anhte a marin myit, nammak lawhpa myit, tingkyeng myit jasat ni hpe shayawm mat wa ra na ga ai re. Mungdan langai a galaw sai lam ni gaw, mungkan kahtet shadang tsaw jat ai lam byin shangun ai rai yang, mungkan shara shagu de chyam bra du mat wa lu nga ai. Masha langai, kun dinghku langai, mungdan langai kaw nna, carbon dioxide dat nsa htuk shapraw shadang tsaw jat shangun ai, nam maling jahten shaza ai, hka hkyet hkun hkraw shangun ai, n san seng ai hka, nbung ni hpe gumlu gumlang ayai aya rai, sadi sahka lam n nga, hkrup mara galaw dat ai rai yang, mungkan ting de chyam bra hkra machyi wa lu ai hpe, chye na tawn da let, mungkan masha yawng sadi sahka hte nga pra galaw sa ra na ga ai sha n-ga, tinang myi galaw taw ai magam bungli ni, galaw sa ai magam lam ni hpe mung, aten dep bai sharai, galai shai galaw sa na ra nga ga ai. Nam maling mala hpun kawa ni gaw, mungkan ga a kahtet shadang hpe htinghkang makawp maga ya ai hku nna, carbon dioxide dat hpe chyup marawp la ya ai. Shinggyim masha ni asak hkrung nga pra lu na matu, oxygen dat hpe htuk shapraw ya ai. Ga sau namhpun ni hpe kyem zing ya ai, hka lim hka kaba ai hte sharut ga gyi ai lam ni hpe chyinghkang makawp maga ya ai, ndai zawn rai du hkra ladaw ni rap ra hkra sharai lajang, chyinghkang makawp maga ya nga ai rai majaw, nam maling mala, hpun kawa ni bawng ring galu kaba law htam taw ai gaw, carbon dioxide dat nsa htuk shapraw ai lam yawm hkrat wa lu na matu, mungkan mungdan shagu, masing jahkrat, jawm makawp maga sa wa ra na ga ai. Grau nna, tinang a mungdan, tinang a makau grup yin, tinang a buga ginra ni hpe gawn hkang makawp maga la na gaw, dai mungdan de seng ai ningbaw ningla, up hkang salang ni hta lit nga ai zawn, dai mungdan, dai ginra buga hta shanu nga pra ai masha yawng a lit kaba mung rai nga ai ngu, tsun shadum garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Kasa n taw hkra, shakut kalawng nga ai Mandalay kaw na manu jahpu nla laika sharin jawng ma ni a shiga, Mandalay tai, Tasi myu mare kaba kaw nga ai, Kandawgyi a shawng maga Hkanawng makau grup yin kaw e, manu jahpu nla sha laika sharin ai jawng ma sumpu mi hpe mu mada ai. Dai laika sharin ai jawng ma ni hpe gaw, asak 10 jan ning sha naw rai nga ai, shan naw ni marai masum hku nna, tsang 1 kaw nna tsang 8 du hkra ma ni hpe English sawn hpan hkrang pan sumla byin shalat ai hte, gita shingni hpaji ni hpe sharin ya ai sharin hpawng langai mi rai nga ai. Jawng lung ten n re ai 6 ya laban shani hkan e, laika sharin nna hkring mi rau ai ten hta, Mandalay Chyung a makau grup yin kaw e, baza ni hpe e hta mahkawng ginhkin san seng ai lam hpe mung galaw ma ai. Shing rai, ndai shan naw ni hku nna laika n sharin shi yang, ndai Mandalay Kandawgyi a grup grup hta e, ndai Hkanawng hpe san seng na ngu ai hpung hpe mung kaw nhtan nna, baza ni hpe jawm hta san shapan ai lam galaw ai rai nga ai. Shing rai, ndai zawn rai, laika mung manu jahpu nla sha sharin ya let, laika sharin nga ai jawng ma ni hte, Mandalay Chyung ndai Hkalawng a makau grup yin hpe e, baza ni n taw hkra, jawng ma ni hte jawm san seng ai lam gaw, laning mi du sai rai nga ai. Nga nna, ndai laika sharin ai hpawng kaji hpe hpaw hpang ai, Mat Tep Mu Nai hku nna, RFA Myanmar shiga magam dap de tsun sang lang dan ai rai nga ai. Laika n sharin shi yang, san seng ai lam hpe shawng galaw ai. Ndai zawn rai san seng ngut ai hpang tawn da ai rai timung, hpang shani bai sa yang, baza ni gaw dai hku sha bai gawng taw. Dai re ai majaw, ndai shara kaw shani shagu tsan jam jau ai ma ni hpe, shanhte chye ai hpaji hte e ten hpe sak jaw sharin ap ya ai lam hpe, shan naw ni hku nna galaw hpang wa ai rai nga ai. Shing rai, ndai zawn rai, laika sharin hpawng hpe galaw ai gaw, lai wa sai November shata 25 ya shani rai yang, laning mi du hkrum sai re ai lam tsun dan nga ai. Ndai laika sharin hpawng hpe nnan hpaw wa ai ten hta jawng ma manga hte sha hpang ai. Ya ten rai yang, jawng ma 60 jan ndai kaw sa sharin hkaja la ai hpe mung chye lu ai. Ndai laika sharin ai hpawng kaji hta yak hkak ai ma ni kaw na law malawng rai nna, dai kaw laklai ai ma langai mi gaw, Mandalay myu ntsa hta e hpaw tawn da ai Canadian International College ndai jawng a laika sharin a scholarship ngu ai kumhpa lu da ai, ningtawn ai ma mung sa sharin lawm ai rai nga ai. Asak 9 ning sha naw re ai jawng ma Uka U ngu ai ma kasha gaw, ndai laika sharin hpawng hpe nnan hpaw ai kaw na ya du hkra, ndai kaw hpaji sharin sa hkaja la din yang rai taw nga ai re. Ma ndai gaw laika ni mung ram ai, English laika ni nga yang mung jawng kaw e grau nna amat law ai ma langai mi byin tai wa ai. Ya ndai gaw shi sharin hkaja la ai mung, laban 6 ya shani shagu sa hkaja sharin ai laning mi du wa sai rai nga ai. Shing rai, ndai laika sharin hpawng hta e sa sharin lawm ai ma ni a kanu kawa ni gaw grai kabu chyeju dum ma ai. Ma ni a laika sharin na laika buk hkye dan bala zawn re ai mahkra hpe mung, ndai ma hkan nau ni yawng lajang ya ai rai nga ai. Ndai gaw sa sharin hkaja lawm ai ma ni gaw, English ga mung grau nna chye tsun chye shaga wa ai, English grammar ni grau chye wa ai, ga shaga grau gwi wa ai. Shanhte laika sharin ngut ai hpang woi kasup ai, ngut nna shan nau ni masum gaw ma ni hpe hkrang pan sumla ni mung hkrang soi sharin ai lam hpe mung woi galaw ai. Matut na shinggan hkan e hkrang pan soi sara kaba ni mung, ndai ma ni a laika sharin hpawng hpe myit lawm ai a majaw, manu jahpu nla sha sa sharin achyin ya ai lam ni, mahkawn ni hpe woi hkawn shapyaw ai, ndai zawn re shanhte chye ai hkup sumhpa hpe ndai kaw sa sharin nga ai ma ni hpe sharin hkaja ya ai rai nga ai. Laika sa sharin la na matu ja gumhpraw yak hkak ai ndai ma ni sa hpawng nna, ndai kaw sharin hkaja ai hpe kaga English sara ni, grangpan sharin ai sara ni, kaga sara ni mung ndai kaw e sa ap nawng nna sharin ya lawm ai hpe chye lu ai. Dai majaw, jawng pik ai 609 ndai kaw sa sharin lawm ai ma ni gaw grai pyaw ai. Shanhte hpaji hpe mung hkum sumhpa sharin hkaja la lu ai. Dai majaw, ma ni mung grai kabu ra sharawng ai rai nga ai. Dai majaw, ma ni a kanu kawa ni mung ndai laika sharin ya ai ma shan nau ni masum hpe grai kabu chyeju dum ma ai. Shinggan de ma ni hpe sa ap ngu yang, sa ap na pyi n kam ai. Ndai kaw gaw, ra mara yawng mung, shan nau ni alu tam na rum ya ai. Dai majaw, laika sa sharin ai ma ni a kanu kawa ni gaw, ndai ma hkan nau ni masum hpe chyeju dum n ma ai nga ai. Ndai zawn ma ni Mandalay hka nawng hka lawng sumpraw sinna mai byin ai made, shanhte jasan shapan ai lam hpe shakut galaw rai tim, sikan n nga magawn mara baza ni hpe kabai dingyang rai taw nga ai hpe mung mu lu ai. Shing rai ndai Mandalay hka nawng makau kaw e, laika sharin ai lam hpe woi ningbaw nga ai, shanhte a shakut ai lam hte Mandalay hka nawng makau grup yin hta e, lani mi gaw baza ni n taw ai madang de du wa hkra ngu ai myit yaw shada let shakut ai lam re ai hpe e, RFA Myanmar shiga magam dap ni san sawk sagawn ai shaloi, tsun dan ai lam kaw na chye lu ai rai nga ai. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, shawng de munggu jau a seng, Bangsak mare kaw shanu nga lai wa nna, ya magam bungli a majaw Miwa mung Mangshi San Dai Shan kaw du taw nga ai, Jan Teresa daw 17 nu gaw, shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpang de, ngai myit lu ai lam mi hpe gam garan dat mayu nngai. Hpunau ni, nang ngai anhte a sak hkrung lam hpe i sawn dinglik yu ga, ngai gaw gara lam hkawm ai hte sak hkrung taw nga ai kun, myit yu na ten du sai. Yesu Chyum laika kaw tsun da ai, shi bai sa na ten hta lamik kumla amyu myu hte bai sa na, nga nna tsun da ai. Dai ni dik htum wa sai, dai majaw, nang ngai anhte yawng, Yesu bai du sa na aten ni hpe myit masin yawng hte sak hkrung hkawm sa lam yawng shajin da let, a la nga ga ngu yawng hpe tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Dingsing jau a seng, Lahtaw Bakgum mare kaw nga nna, ya Miwa mung, Yinjang Jau Ginwang kaw shanu nga ai Rosa Maran Htang San gaw, Ave shiga kaw na shana wa ai Aning Rosa Shangting Kai Htang shana wa ai hta, Mangshi kaw nawku jawng sa na shara n chye ai nga lu ai majaw, ndai shiga na lu yang, ngai kaw matut mahkai wa rit, ngai Mangshi RCM group de gang bang na yaw, nang nawku jawng n lu timung, hpunau Miwa ni hpung masha rai ma ai majaw, shanhte nta kaw nawku lamang amyu myu nga yang, dai shara kaw wa jau ni misa jaw jaw re ai. Hpung nambat gaw, 191-692365, WeChat gaw YW69742233, ndai kaw matut mahkai wa rit nga nna shana dat nga ai. Prang Kahtung Jau Ginwang, Loi Ying mare hta shanu nga lai wa nna, ya Panghkak Jau Ginwang Loi Je RCM camp kaw shanu nga ai Madalena Kaw Lu Kaw Yawng gaw, RVA lit hkam wa jau hte mama, RVA magam kun ni yawng ngwipyaw hkam jang nga mu ga, shawng nnan akyu hpyi ya dat lu nngai. Karai Kasang hpe mung chyeju shakawn nngai. Ngai RVA de laika kalang mi mung rai n ka bang yu shi ai. Ndai RVA matut mahkai laika ka bang grup hta woi bang la sai Aning Lahpai Nang Tawng hte Miss Mary yan hpe grai chyeju dum ai lam shana dat lu nngai. Lai wa sai ten hta e, Myen mungdan hta hka kaba wa nna, ruyak jap jau hkrum sha nga ai ni yawng a ntsa, Chyoi pra ai nu Maria bau sin makawp maga ya u ga, majan a majaw mare buga hte hpyen yen tsin-yam hkrum sha nga ai gumgai dingla ni myit kaji karen hkrum sha nga ai ni yawng hpe Karai Kasang wa shalan shabran ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Loi Ying buga de mung grai wa mayu sai. Mi na zawn, yi sun hkauna galaw lup galaw sha, manaw manang ni hte ga tsun ga la, mani garu shaga let, yi ngam de law tim galaw n dum ai sha ngut mat ai, grai marit ai law. Tinang buga de bai wa lu hkra, anhte yawng akyu jawm hpyi shakut nga ga, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Mai Mai mahkawn dai, Merry Christmas ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Muse jau aseng deng 105 kaw shanu nga ai Francisca Ying Sau kaw nna, tsawra ai kasha Ma Zin Naw, Zin Yoi Yan Nau, galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga hte, Karai Kasang karum ya ai chyeju hte myit mang galaw hkawm sa ai lam shagu hta awng dang lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Ya ten Miwa mung hting shing kaw du nga ai Esther Dashi Hkawn Ra kaw nna, Myitkyina du htawng kaw shanu nga ai aning bawk nta masha ni, aning hkawng naw nta masha ni hte, dum nta buga de shanu nga ai dum nta masha ni yawng hpe marit myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Prang Kadu jau aseng Dinghkung kaw nga nna, ya lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, lana zup ja IDP camp kaw rau shanu nga ai hpung masha ni yawng, kabu gara n-gun awai hkap madat la lu mu ga, shada myit hkrum myit ra rai, galoi mung myit ngwi simsa lam hkam la lu mi ga matu nga nna, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Jeyang hpyen yen dabang kaw shanu nga ai Asumta Tangbau Lumban kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, anhte yawng hpe lam woi ya nga ai, Sara Kaba Tu Lum, Sara Kaba Bawk Naw, Sara Naw Mai, Sara Gam Hpang, Sara Num Hkawn Sin, Sara Num Monica ni yawng, ngwipyaw hkam kaja let, Karai a magam hta grau nna, ap nawng shakut shaja daw jau lu mu ga, pu ba ai lam ni nga ai rai tim, Karai Kasang a chyeju hte hkam sharang lu nna, ba hkoi hkap madat la lu mu ga matu, nga nna mahkawn kumhpa hte kyu hpyi shakram dat nga ai. Sawbung jau ginwang Sengkalumban sara ninghtawn Banggaw Htingnu mare hta nga lai wa nna, ya Mangwin IDP hpyen yen kyem kaw shanu nga ai Angela Nhkum Bawk Ja kaw nna, ya ten Myitkyina Jan Mai Kawng hpyen yen kaw shanu nga ai, tsawra dik ai manang jan Hpau Jai Roi Pa yan nu ni a ntsa, Karai Wa bausin makawp maga ya u ga, ma yan nau ni mung myit su tsawm htap ai, hkam kaja zet let ai hte kungzet galu kaba wa mu ga, aning ji mung, ma ni a ntsa kasi kaja madun ya let, ngwipyaw hkam kaja ai hte bau maka gawn lajang lu u ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, shiga madat nga ai ni yawng mung Christmas shata hta myit ngwi simsa kabu gara hkap madat la lu mu ga matu, Merry Christmas ngu ai mahkawn hpe yawng a matu shangwi shapyaw ya dat ga ai. Simsa ai, ngwipyaw ai, n-shung Christmas bai du wa sai le. Dinghku ni mung pu sawm ai, n-shung sama wa ai. Nang ngai yawng a salam hta, shangai wa na, hkye wa Yesu hpe, padum sumpyi dum let, hkap tau hkalum ga, hkunggen hping a matu shangai na. Merry Christmas, Happy Christmas, shakawn nga law. Kabu gara anhte matu shangai wa na. We wish you a Merry Christmas. Merry Christmas, Happy Christmas, shakawn nga law. Kabu gara anhte matu shangai wa na. Madum sumti dum let, hkap tau kalum ga, hkungken ting a Madu shangai na. Merry Christmas, Happy Christmas, shakawn nga law. Kabu gara anhte Madu shangai wa na. We wish you a Merry Christmas. Merry Christmas, Happy Christmas, shakawn nga law. Kabu gara anhte Madu shangai wa na. We wish you a Merry Christmas. Merry Christmas, Happy Christmas, shakawn nga law. Kabu gara anhte Madu shangai wa na. We wish you a Merry Christmas. Merry Christmas, Happy Christmas, shakawn nga law. Kabu gara anhte Madu shangai wa na. We wish you a Merry Christmas. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.